Ndiyabulela kuwe ukuba undiphendule waba lusindiso kum. Ilitye abalilahlayo abakhi lasuka laba yintloko yembombo. Kuvele kuYehova oku, kungumsebenzi obalulekileyo emehlweni ethu. Le yimini ayenzileyo uYehova, masigcobe sivuye ngayo. Yehova, camagu, khawusindise. Yehova, camagu, khawuhlangule. Makabongwe lo uzayo egameni likaYehova. UYehova nguThixo, usikhanyisela. Bophelelani umbingelelo womthendeleko ngeentambo kude kuye ezimpondweni zesibingelelo. Masindululeke le Pasika. Sizawuthabathela culo ngama-99, 99. Nantsi Nkosi le ntlangano yebandla lakho, yithobela umoya wakho ngokwedinga lakho. Ababini nabathathu bedibene ngami, mna Thixo obathathu ndobakho nami. Moya oyingcwele, yihla wobela phezulu ngobuthixo bakho, yiza siqu sophezulu. Moya oyingcwele, yiza sikhokhelwe nguwe, solahleka thina sonke siyekelwe nguwe. Yihla Moya oyingcwele, singcwaliswe nguwe, iindumiso uzamkele esizenza kuwe. Masiyenze indumiso kuThixo nguyise, kongunyana nongumoya, benguThixo emnye. Xa liyowutshona eli culo, sicele umvangeli uNdongeni athi kuThixo silapha ngokuhlwanje.